aga nüüd Windigo Flatist. Windigo Flat oli kaevanduslinnake kõrgel mägedes. Käputäie kulla otsijate hulgas, kes siia laagri rajasid, oli keegi reverend, kirikuõpetaja. Ja tema juurde kuulus Ojibwe või Cree indiaanlane. Kui killavoor hilis sügise oma muulad, männimetsa ääres peatas, kargas jõeärsest kulust üles mingisugune olend ja silkas mändide vahel nii kiiresti, et keegi arugi ei jõudnud saada, on see surelik või elukas. Mõned mehed naksutasid püssikukkedega. Selgus saabus aga peagi, kui olend männitõede vahelt välja ilmus. Keegi saanud aru, on see tüdruk või vanaid. Ta keha oli kaetud räbalatega, juuksed, maa peal magamisest, rahised ja sugemata. Ta heitis ainult ühe pilgu sellele indiaanlasele ja kadus. Saabus öö ja väsinud mehed heitsid magama. Kesköpaiku hakkas taevast lumehelbeid niuglema. Ühe telgi suu paotus ja unine mees puges välja. Ta suundus paarikümne sammu kaugusel mustava metsamüüri poole. Esimese männitüve juures nööpis mees oma villase pesu eest lahti. Lumeräitsakas limpsas külmalt mehe põske. Ja siis käis tuline juga läbi terve kere. Ummis jalu tormas mees tagasi lõkke juurde. Lõkke taustal seisis kellegi kogu. See oli indiaanlane. Tal oli püss käes. Mida sa nägid? Sosistas indiaanlane. Ma ei tea, vastas mees. Ma läksin ennast kergendama. Selle männi taga miski või keegi oli seal. Ma nägin silmi. Järgmisel hommikul tuli indiaanlane metsast tagasi. Üle õla pungis lina ja sõjavekott. Selle sees olid inimese luud. Mõned olid juba hallikaks tõmbunud, teised valendasid värskelt. Mõnede küljes lipendasid liharäbalad. Halb koht, ütles indiaanlane. Windigo. Windigo, see on iidne õel indiaani koll, kes saabub alati siis, kui valitseb nälg. Ja ta õgib inimesi. Aga mida rohkem ta õgib, seda suuremaks ta kasvab. Ja mida suuremaks ta kasvab, seda tugevamaks muutub tema isu. See indiaanlane oli esimene, kes laagrist lahkus. Mõned päevad pärast luude leidmist ja enne suurte lumesadude algust. Aga temalt jäi linnale nimi. Windigo. Windigo Flat. Imelik nimi. Ja imelikud olid sündmused, mis seal peagi toimusid. Kõik algas sellest, et ühel heal päeval ei jõudnud kõrgele mägedes enam voori, mis Windigo Flatti varustust ja toitu tõid. Kullakaevajad küll songivad maas, aga nad ei külva ega lõika midagi. Aga sööma peab. Ma jutad? Ei, indiaanlane tõmbab sul kõigepealt noole kerve. Ja siis uilkab. Kurat, see ei meeldi mulle üldse rääs. Mulle ka mitte. Aga see on ainuke koht, kus me vooriga läbi pääseme. Vastu rääb mõneki, kuradi ma. Muulad alles. See läbi tiiniku, kuradi ma. Moona vee vedamine on ikka suur riski viratis. Varust on pime, me peame tagasi pöörduma. Kui me ööseks tagasi ei jõua, jookseb hommikuks, kui see armetu voore jäete kamp meil laiali. Ja siis me peame seda nodi kahekesi vedima. Kui nad juba ei ole laiali jooksnud. Raist! See pole ükski loom, keda mina tunnen. See on inimene. Kurat, see on sama asja, oli indiaanlane, neeger või iinlane. Kurat, iinlased on terve Kalifornia täis. Tõmbavad kogu aeg ainult oopime ja on peast täiesti sodi. Ei, hiinlased ei koosurud nii kõrgel mägedes. Kura, ma olen vaatan, kes on, see on tüks narid meistel. Mis iganes see on, ta ei taha minuga katsenda. Hoia oma Skype! Kohe jääga!
kurat paneb oma küla nimeks Indigo Flat. See toob ju häda kaela. Ma pole olnud ühtegi nii õnnetud vaaril kui see. Ja me ei ole veel kohale jõudnud. Ja kui me ei jõua, siis on seal kõik näljas. Kuradi Indigo Flat! Öösel olite tüdrukud. Ma olen öelnud teile, et pimedas ringi ei kolata. Kus te olite? Kellega te olite? See on veel ohtlikum. Nälgivad inimesed on ette arvamatud. Kus te olite? Palju teid oli? Neli. Kas te enam rääkida ei oska? Kus te olite? Mets. See ei ole tavaline mets. Selles metsas ei käida. Ei päeval, ei öösel. Ei üksi ega mitmekesi. Ma olen teile rääkinud, mis juhtus siis, kui ma esimeste meestega siia tulin. Nüüd, sest olete koduarestis. On selge? Kus te need veel saite? Kui teie vanemad nälga surid, leidnud ma teie honnis ühtegi tomahooki. Kus te saite need? Mürtel, ma tean, et sa saad aru, kui sinuga räägitakse. Kus te tomahogid saite? Näidake mulle need kirved. Äge karke, ma ei võta neid ära. Selliseid kannavad indiaanlased ja mägede mehed. Teid oli neli. Kus need teised kaks on? Tulge tagasi, tüdrukud! Niha! Tere hommikust, linnapea! Reverend! Tere hommikult! Mr. Vaik! Need tüdrukud, kelle ma oma hoole alla võtsin, nad ei ole enam tavalised lapsed. Nad ei räägi enam. Ja tänase öö veetsid nad metsas. Kui palju see lööl metsas käis? Paar kümmel. Tuid ennem päiksele tõus üles, tuid metsast väljas, läksid oma onnidesse. Nii palju! Taevane vägi! Siin on pigem põrgu jõudude käsimängus. Tule midagi ette ei võta. On varsti kõik nendega meestis. Või kadu! Mr. Vaik, on teil ettepanekuid? Jaa. Me naalutame nende kuudi uksed kinni. Siis on meil aegu mõtelda. Seda siis. Reverend, mis teie sellest plaanist arvate? Kas teie arvates on see kristlik mõte? Nad on kurjast vaimust vajatud. Kui me kohe päästa ei suuda, peavad nad põrgus põlema. Mm-hmm. See on siis otsustatud. Mr. Vaik, tegutsege. Mis juhtud? Tõrukad andsid mu välja. Tegi sellist seag isa. Siia ma olin päriselt. Seest. Järsku tornusid kõik selle kamba, kõik onnidest tõmmasid välja. Kõik mulle kalale. Sain teha kaks lasku. Ühe sai piita. Ühele tüdrukutest? Ei. Tüdrukud olid esimesed, kes veetsame neid. Ja mis edasi, Mr. Vaik? Kogu ülend kamp nende kannul. Nii. Me peame end kindlustama.
Arestimaja on kõige kindlam koht selles linnas. Mister Vaik, meie teeme linnas väikese ringi, otsime onnid läbi. Leiame varustust, eelkõige laskemoona. Mister Vaik, mis te käega on? Ja üks sõit sammustus. Kurate, mis loom see on. Igatahes või midagi kinni silma. Hästi. Reverend, te jäte siia ja hoiate arestimaja silma peal. Kuni me tagasi tuleme. Tervist, Reli Marta. Väga hea, et te siia saabusite. Me otsustasime just, et hakkame arestimajast kindlustama. Väga praktiline otsus. Keegi tuleb. Marta, kus sa kolasid, võtsin siin? Ma olin metsas. Mis asja? Ma jälgisin neid puu otsast. Nad ei vaata kunagi üles poole. Maapinnal ei soovita ma kellelgi neile järgi hiilida, et saavad kohe aru. Ma nägin, kuidas nad ta maha murtsid. Siis ma ronisin alla ja tulin siia. Kelle murtsid maha? Konstaabli? Ei, selle, kellele konstaabel pihta sai. Nad jälitasid teda ja kui järele jõudsid, siis murtsid maha nagu hundid murevad jahisaaki. Aga need tüdrukud? Reverend, ma pean teile ütlema, et need tüdrukud, kelle te enda hoole alla võtsite, juhivad seda punti. See kõik on minu süü. Ma oleksin pidanud ammu tegutsema, kui märkasin nende muutumist. Reverend, on väga kahju. Liige see arestime. Ta hoolitses nende eest, kui nad orvudeks jäid. Ta uskus, nad muutuvad tagasi. Võibolla usub siia maani. Igal inimesel peab olema tema usk. Või mis sina arvad? No, sinu sõnade kohaselt oleks olnud praktiline nad maha lüüa. Aga mul on hea meel, et sa nii ei öelnud. Mida sa otsid? Kus konstaabel on? Küll ta välja ilmub. On paik, mida ma näinud. Tööriista, nõud. Kuradi relvad vedelevad igal pool, aga mitte ühtegi inimest ei ole. Aga kummaline paik. Ühest loodikust leidsin ma surnu. Ja seal alli öe ääres oli selline ais, et neid võib igas onnis olla. Aga kusagil siin peab olema sõber Eerik ja see noos, mille me 7 aastat tagasi pangast võtsime. Jaa. Kule aga luurame korra sinna metsa. Ma kuulisin nii salt enne mingeid hääli. Jaa, lähme metsa. Mulle ei meeldi see linn. Mulle ei meeldi see mets ka. Mis juhtus? Ei midagi. Ma arvasin, et ma kuulsin siin mingit liikumist. Ilmselt hallutsinatsioon. Me oleme siin konutanud 3 päeva. Konstaabel pole tagasi tulnud. Ankem tõele au, varusid, nii palju kui meid oligi, on otsas. Meil on mõned kuivikud ja terve hulk paklu nende sees. Mis on teie mõte linna pea? Me peame metsa minema. Kui nemad sealt midagi leiavad, leiame meie ka. Me saame seda teha ainult valges, sest pimedas näevad nemad paremini. Me oleme kõik neid kuulnud ringi luusimus oma valvekordade ajal, aga me ole neid kunagi näinud. Just, päevad lähevad lühemalt. Enne talve peame siit minema saada. Ja selleks on taris varus. Purelevad oma vahel. Nii, plaan
plaan selline. Meie reverendiga teeme väikese luural käigu metsas, et välja selgitada, kus nad pesitsevad. Marta, sina jääd siia ja hoiad meie kindluse silma peal. Ei, teie valvate kuivikud, mina lähen luurele. Ma tunnen radu, kus nemad ei liigu. Ja pealegi puu otsast me saame neid jälgida. Ma tean täpselt, kus nad pesitsevad. Marta, kas sinuga kõik korras? Jah, tänu neile härjadele. Lubage tutvustada. Marta, minu tütar, reverend ja mina olen Windigo Flati linnavea, kui see veel linn oli. Võlgen teile tänu tütre päästmise eest. Kellega on lauherasid? Mind kutsutakse Ripiks. See on mu kamraad Kiid. Teie tütar oli jah seal puu otsas, kui need elukad seal all. Ma ei tea, tõmblesid ja üritsid rünnata ja üks üritsid mind ammustada, kurat, teidel lindel siin linnad. Aga kuidas te siia sattusite, härrased? Ma vist tean, kuidas need härrased ja miks siia sattusid. Kas te tunnete üksteist? Tõepoolest. 7 aastat tagasi röövisime koos panka. Kogu pandest ja ellu ainult 3 meest. Mina, Tiid ja Erik, teie reverend. Ülejäänust oli olnud väga lugu, see oli nagu sit, mis kleepus saafagi. Aga Erik oli sõbe ja sõbrad ei lase kamraadide rahaga jalga. Jah, kus on raha, püha isa? Nüüd olen küll kimpatuses. Pean teile tunnistama, raha ei ole, poisi. Selle nutsu eest panime kokku ekspeditsiooni, et tulla siia Windigo Flatti. Aga kuld! See siin on ju kaevanduslinn, ometigi te kaevasite hulga kulda välja. Te ju kohtusite meie linna elanikega. Kas nad näevad välja nagu peseksid kulda siin? Kleimid jõääres on ammu maha jäetud. Ei, neil telukatelt ei taha ma küll mingit kulda. Ma tahan oma raha sinult, sõbe. Ma teen ettepaneku. Homme. Me laseme siit jalga, kui valgeks läheb. Siis on teil aega oma vahel arveid klaarida, aga praegu tasub meil kokku hoida. Kurat, Erik! Mul on revolver tiil! Kurat, Kiit, lase jalga minu lipsule! Lase jalga jahti! Ära melise, tõsta jalat! Jälle külma veega oma juhteid pesema. Õnneks on siin jõgi. Nii. Äägi on ja ulakad. Kõik! Pangaröövlist bastonis. Mille huvitav metamorfoos. Nii romantiline. Kriminaalne. Saatuslik. Ja nüüd lubage tutvustada. Vürst Aleksejev, teie teenistus. Ja need on minu kivikesed, signora Masso, Miss Stone ja meie Amazon Miss Rock. Te olete ülimalt teretulnud. Kui te poleks välja ilmunud, oleks meid kindlasti maha murtud. Aga ma olen samavõrra tänulik kui hämmingus. Kes te olete ja kust tulete? Me oleme rändurid, meid huvitavad kohad ja meid huvitavad olukorrad. Halvad kohad valdavad, täbarad olukorrad, needused.
Mis needus? Needusi on palju rohkem preili, kui ma lühikese ajaga jõuan üles lugeda. Aga see pole ka praegu oluline. Oluline on see, kas leidub vahend, et mis võib teid aidata. Kivikesed, kuulatage mulle palun see ja. Kas te otsite seda pürs? Aitäh, just. Lubage teile demonstreerida minu eliksiiri. Me peame siit jalga laskma, muidu me lõpetame nende seedetrahtis. Üks het, preik! Kui ta kuradi? Ma olen põrgu sul! Meie sugused küll taevasse ei satu. Kurat võtaks, kui ma poleks täiesti kaine, ma ei usuks seda. No nagu öeldakse, iga ühel peab olema tema us. Aga tihti peale see aita, see vedelik siin aitab. Ja nagu te väljundusite Preili Marta, et siit välja murra, tuleb seda eliksiri rüübata. Ja te jääte suurelikeks. Muidu kui jääte vindikofletti, elate siin igavesti. Ei, mina seda solki ei joo. Lähme siit ära. Kui me tulime siia, siis saame samasti välja ka. Mind nad ei puutu. Kui te mind veel pusatate poisid, siis ma võin teid siit välja aidata. No te... Kui ta siis jääb, härras mehed? Lähme, see eliksiir on saatanast. Preili. Linna peab. Kõvasti. Iga ühele peab jääma tema usk. Ma ei usu, et nad väga kaugele jõuavad. Õnneks nad tegid oma valiku. Aega ka põtse saama. Nii, Preili Marta linnapea tehti omavalik. Marta, võta esimesena ja hakka minema. Ma tulen järele. Mul on sulle midagi. See siin on vahend, mis laseb 12 korda järjest, ilma, et sa vahepeal laadima pead. Siin on sulle laskemoon. Laadimine käib siit pilust ja vinnastamine käib siit. Õnn kaasa, Marta. Me näeme veel. Nüüd teie valik linnapea. Kui sümbool? Kapten lahkub laevast viimasena või läheb sellega koos põhja? Ma pean tunnistama, et seal metsas ma sain hamustada ennist. Mis te arvate, kas teie eliksiir aitab ka selle vastu pürsti? Ma ei tea. Ja tegelikult pudves ei ole eriti palju jäänud. Aga kui teie proovid, ei saa me teada. Eriti palju siit päästavürst. See polnud meie ülesanne, kivikesed.
Meie ülesanne oli, et Vindigo Flat ei laienes. Nii. Keegi ei lahku Vindigo Flatis, kivikesed. Marta ju läks. Vaatame. Lähme otsime parem hotelli. Ja see kord on raske teile vastu vaelda, signora Matto. Papa, mida sa seal üleval jälle teed? Kuradi kaatsi, papa. Tätmoman, oled sa sina? Räägi. Osariigis tuli pangaröövi katsest teade. Tagaotsitavad pidid meie siia poole käed teel olema ja jäljad lõppevad siin. Palju neid peidikuid siin ei ole. Ma mõtlesin, ma teen väitse tiiru siin kaevanduslinnas. Vastu võt. Oota korra. Kassipapa, mis toimub? Kassipapa, tule eetrisse. Mis juhtus? King County Sheriff. Kuusin mingit liikumist. Tõunaalliselt on mingi pojatsin liikumas. Ma lähen teen ühe väikese tiiru. Sinne lõpp. Vastu võetud. On siin keegi. Ja Jerry Ints! Neid kutsutakse Rip! Kuradi Sheriff! Teeme see terve linnapea ja konstaabel ja reverend, mina ja Kiid! Terve Karin veel mingid inimesiga neist pole lugu, nad on nii kui nii nagu sit, mis kleepub saapagi. Kuradi klooni! Ma kordan! Tulge välja! Käed ülevad! Relvad nähtuvad! Muidu lasen ilma ta hoiatamata! Keith County Sheriffi dispetser kuuldel! Kassipapa! Keith County Sheriffi dispetser! Kassipapa kuuldel! Kus sa oled? 3 tundi ei ole sinust midagi kuulda olnud! Tule kuuldele! Keith County Sheriffi dispetser! Kutsub kassipapad! Tule kuuldele! Kassipapa, tule kuuldele juba! Kivikesed! Treeli Marta!
Indigo, minu juurde! Ei lahku Windigo Flatist.